авыборқәа убригьы ихааны исуазар ҳҭахуп. Ҳажәлар иӷәӷәаны арыцҳарақәа рбахьеит, аимакра ҟамлакәа, аибыҭахра ҟаны, анапеикәыршарыла абжьы заҳҭуа, ажәлар иалырхуа, убригьы абжьы сырҭ ҳәа ихы имырԥагьакәа даннеилак, ажәлар рымаҵ ушьа дақәшәон Анцәа дҟаиҵааит. Дызнеиуа ажәлар рымаҵ азуп ҳәа ауп. Аидара дуӡӡа даҵалоит. Абри дызҵало аидара иара изы иласхуа, дманшәалахо Анцәа дҟаиҵааит, убри нас ианнеилак алхырҭа далзхыз рышҟа днеиӡом, егьиуам, ҳагәынамӡарақәа ыҟоуп. Уаналырхара, хымз рыла зны уалызхыз рҿы унеи, иҟои, шәышбаҟоу, акыр шәыгума, шәабеиҭасҳәа ҳәа, дшәыжьҳәа идууп. Адепутат иахьа зыбжьы ҭаны иалырхыз, ауаа иқәгәыӷуеит азоуп дзалырхыз. Абри агәыӷра ауаа ирымоу, ԥхасҭеимтәу ирԥшӡо Анцәа дҟаиҵааит. Абри саҳәоит сара. Алхыҩцәа срыкәыхшоуп. Нас иалаҳхуа цқьа деилкааны ҳазқәгәыӷра уи далаҳхып. Са дыстәуп ҳакәымкәа, ауаҩы дызқәгәыӷша дыҟоуп. Ауаҩы дызқәгәыӷша, ажәлар зегьы зхәаԥшуа, абри хьымӡӷ имгарытәа, далзхызгьы хьымӡӷ рымгарытәа, абас иҟоу иԥсы далкаан дҟарҵозароуп. Убри зегьы ҳаиқәгәыӷуеит, дманшәалахо, ажәлар рныҟәгашьа дақәшәо Анцәа дҟаиҵар ҳҭахуп, дызусҭзаалак ақәнага дақәшәааит. Абри сҳәар сҭахуп.